and the Secretary General and Comrade Walter Sisulu from South became the Treasurer General of the ANC Youth League. Waibona sila isamaile asisilena la pakama. Akila ibona taba yo. Uphilo uletsitswe. Ke ho mohlomong le baradi ba hae ba nyantse kgonong. Asanje ba kena kae. Masoni. Agora aí copina eu. Aí copina eu agora. Wala leo na ultasisu. Ubekona. Emsabalazwi.